Ini lagi main-main ke ladang nih kawan, di ladang teman. Mungkin kita akan yang ditanyakan lagi. Coba kita cari orangnya. Oh, ini dia orangnya. Oke, selamat pagi Mas Ayu. Ya, selamat pagi Pak. Gimana keadaan ladang sekarang? Wah, sekarang kurang bagus Pak. Ya ya. Ini petani ini sangat sarah dengan burungnya. Hama burung nah. Iya, hama burung. Ini Mas Ayu mau takon-takon ini. Gimana kok sampai bisa korpas gini padunya? Saya sudah berusaha Pak. Saya berusaha menggerpas Pak. Wah, tapi burungnya itu susah banget Pak. Tapi tapi bojol ndak berbunga, ndak masang santet kamu tapi ndak masang santet gitu Ya, ndak. Pak, saya cuma menyemprotkan semprotan racun hama itu Pak. Oh yang dipompa ada jero Pak? Iya. Ini. Oh iya iya. Terus saya tabur ke semua ladang dan di padi ya. Ya. Itu tetap Pak, banyak sekali hamanya Pak. Saya sampai pusing, sampai muntah-muntah saya nyemprot itu Pak ya. Iya ya. Saya sampai di rumah itu makan tuh seharinya tuh ya kadang ya makan kolopan, hasil panennya tuh sedikit Pak saya Pak. Oh iya iya. Ini kok kamu pakai getak-getaknya kok pakai botol Nah, minyak itu Mas? Ini Pak, contoh tradisional nih Pak. Iya iya. Zaman dulu itu orang pakai ini Pak, pakai ketak-ketak. Pakai jok-jok ya. Ya, pakai ketak-ketak. Lah terus ini gunanya apa ini mana? Gunanya ini buat apa Mas Ayu? Ini buat jarak dekat Pak. Nanti kalau ada burung jarak dekat tuh kita ini kan dipasang ini. Oh iya. Dia lari iya. Pak. Nah itu berguna bisa buat jarak dekat. Oh gitu. Dan ini keadaan kira-kira kapan mau dipanen ini Mas Ayu? Ini panennya sekitaran 1 minggu Pak atau 2 minggu. Ini Ya, perkiraan. kalau dipanen ini didoros apa dipepo gitu? Ya kalau nggak bareng sama yang itu yang Lain nah. lain ya. Ya saya gaplok. Oh dipepo gitu, Iya, pepo dipepo, gitu. ya. Oh iya iya iya. Ini mungkin buat contoh untuk kalian warga plus 62. Dukung channel kami di Tolak Waras. Ini dia yang mempunyai Larbas. Ya terima kasih Mas Ayu atas kerjasamanya. Oke, selamat siang. Ya. Terima kasih Pak ya. Ya ya.